So yeah, no, we need to judge this thing now because e be like say some people now dey know who their mate be now for this thing now. So between Doris and Mary, Doris and Mary Nyash, which one senior? E be like say Doris Nyash na 2016 model. But what of the alma mater of 2015? The Nyash mates, them, those the early Nyash mates wey graduate first. No, Doris na 2016. 2016, uh-huh. Summer, because, summer. Because some people just dey look this 2022 blessing model now. You go use am dey compare those other. Difference, difference, Ah, no, no, no. The elders in the game. Yeah. Listen. Doris Nyash go senior Mary Nyash o. Doris Nyash senior Mary. Yeah, you go senior am. You go senior am, but at the, Wait, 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 wait. Let me see. No, but which year model is the best? Like say na 2022. Don Jazzy too funny. Don Jazzy too funny. Blessing CEO. Don Jazzy don dey compare your nyash with other nyash. The one wey nyash old pass and the one wey nyash new pass. Blessing CEO, no vex my lady o. Ah, na tafia still carry me reach here so. This one wey be say you come dey waka like person wey dey catwalk so. As I see this your matter, as I see this your matter, e dey funny. E dey funny. But let me arrive to the point. My beautiful people, abeg, make una share this video, make una leave una opinion, make una not forget to like this video and follow my page. I salute all of una for the area. Blessing CEO, you go do nyash. I know say no be bad thing, you know, but no be bad thing. But ma dey tell you the history of nyash. Because they say na who first reach river, na im know as river take deep. My lady, the nyash wey you go do so, when you dey tell everybody now say na so e no dey pain, na so e no dey bad, na so e no dey this. 90 gbigidi without no taste. Na Cubanas and South Americas, Brazil, na bring out this nyash transportation enter this world. As they transfer the nyash and breast, when they call the pump am, the pump am, the pump am, they call carry am enter the area. So as the area, as the nyash and the breast come enter the area now, you know say up till today, if they fall for inside river or if they fall for water, they no even need to call security to go save them because they don dey on top of the water. They no dey sink. They no dey sink. They dey on top of the water like paper bag. You know all these waterproof now. They just dey on top there. They no dey swim. They no dey do anything. They just dey on top there. Na be the nyash when you dey do so. Na so e mean. You see this nyash, you just carry small toothpick now, put am for inside one shell now, then you go come sit down for top. And you see so all those things, e go burst away, e go be like balloon. E go make to, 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 to. Everything go make to, to, to. The implication, you are still saying that there is no implication. There is a lot of implication, my lady. As your nyash just fine reach, your natural body, everything was so beautiful, my lady. You were so beautiful and gorgeous. You say no, you no appreciate wetin God give you. Say na lapossession or lamentation. Now you wan call go do, you call go do lamentation and lapotation. As you do the finish now, you call dey show us say na so this thing better. No, e no better, my lady. E no better. I will still take you back to the olden days generation because you know say you dey Africa and me dey Europe. All the people wey be say they do all these lamentation and transportation wey be say they do so. If I tell you say as they don old now, go see them. Go see them. Me wey first dey take care of old women before, when I dey take care of old women, to carry them na problem. Yes, to carry them na problem. Doctor will never tell you everything because they want to make their money. Because now all those things enter Nigeria, everybody want to do it. Yes, now after when they don do am finish now, they'll think say maybe na the best thing na they do. Na so their nyash when they call old, wey be say they call old, they call dey find wheelbarrow wey wan call dey carry them, dey waka, dey follow all the old places they go. Wey be say I nearly die to go do a day work because of all those pumping of all body wey she do. Or make I still carry you go back to one of my South America friend wey be say e go pump yansh. When after when she don pump yansh finish now, so when she come get belle, as she come get belle now. When her belle come big, her yansh no come dey let am take dey sit down again. Na doctor come tell am say you need to remove that pumping immediately. Na she come remove the pumping immediately. All till today, she no come pump am again. Her breast, her yansh no come go back to the normal position. Her yansh come make kpala. E be like dry boga fish. Or the one wey be say you do breast, wey you know say you no get too much flesh for body. After when you don do the breast finish, they don pump the breast finish. After 2 months, they say you go still, you go remove the breast because she no too much get too much flesh for body. Na get they go remove the breast comot for the breast comot for her body. That is the balloon. As they remove am finish now, na they come tell am make she wait. After 3 months, she go restart again. After 3 months, she come redo again another breast. They no come see flesh take cover the breast, and na they remove am. Na they come take leave her breast for her. All till today, her breast no come come back to normal again. Oh. Make una stop to dey believe wetin dem dey tell una for that Nigeria. Make una dey stop, because all these things now, na kakabu stories. People wey don follow there, people wey don pass there, wey me don even see, dem dey even dey regret. I wish say dem no don for no even attempt to all those things from the beginning. Lamentation and transportation, wey una dey call am. I no know, because na lamentation and transportation na I call am. And Don Jazzy now don dey use your nyash take dey make experiment. Wahala no go finish for Iselu market. I beg my people, make I leave una, make